parhau gyda'r Uned 2.3 sef Cludiant yn anifeiliaid heno. Os chi'n cofio, felly wythnos diwetha nes I ffocysu ar nodweddion, gan edrych ar nodweddion gwahanol organebau. Hefyd gwahaniaethu rhwng system agored a chaeedig a sengl a dwbl. Byddwn ni edrych wedyn ar falle yn fwy ddwfn ar system cylchredeg dwbl gan atgoffa chi am system systemig sydd yn ymwneud â'r corff a system ysgyfeiniol sydd yn ymwneud gyda'r ysgyfaint wedyn. Wnaethon ni sôn felly am rhydweliau gweithiennau a capillariau gan edrych ar muriau nhw a os oes falfiau a rôl nhw yn y corff fel petai. Nes I trafod fyd newidiad yn gwasgedd, felly pam mae'r gwasgedd falle ar ochr chwith yn uwch na'r ochr dde, a edrych wedyn pam mae'r gwasgedd yn lleihau wrth I ni mynd o'r rhydweliau mewn i'r capillariau ac i'r gweithiennau ac yn y blaen. Felly, jyst I atgyfnerthu, jyst edrychwch ar y diagram hyn yn gloi, I weld os ydych chi'n gallu cofio rhannau'r hon. Felly, na rhaid munud cyflym I chi edrych ar hwn. A gobeithio bod chi'n gallu pigo lan y brif bethau. OK, felly cwbl o bethau os chi'n cofio gyda'r galon. Mae'r chwith yn ymwneud gyda'r gwad ocsigenedig. A wedyn mae'r ochr dde yn ymwneud gydag ocsigen D neu gad ocsigenedig wedyn. A cofiwch fyd pan ni'n ymwneud yr galon. Hwn yw'r ochr dde a hwn yw'r ochr chwith. Okay. Gobeithio bod chi'n adnabod y brif rannau felly, os na jyst hwn yw'ch oleuedd yn gloi, bod chi yn adnabod yr vena cava sydd yn dod y gwad deocsigenedig o'r corff, falf teirlen sydd fan hyn yn gwahanu'r atrium a'r ventricle sydd ar y gwylod. So mae'r gwad wedyn yn teithio trwy un o'r falfiau culgant lan i'r sgyfaint trwy'r rhydweli ysgyfeiniol. Bydd gwad wedyn yn dod nôl yn ocsigenedig ac yn dod trwy'r gweithiau ysgyfeiniol i'r atrium chwith. Bydd gwasgedd uchel yn achosi wedyn i'r falf dwylen I agor a bydd y gwad yn gwagio mewn i'r ventricle chwith. Bydd wedyn yr ventricle chwith yn pwmpo'r gwad lan trwyddo'r aorta sydd ar y top a nôl o'r corff wedyn. Felly, jyst I atgoffa chi am hynna. Cofiwch fyd, fan hyn ar yr wyneb y galon mae'r pibell coronaidd. Mae'r pibell coronaidd yn dod â cyflenwad ocsigen i'r galon. Felly cofiwch mae'r galon wedi cael ei wneud o gyhyr. Mae gyhyr yn celloedd. Na beth yw'r galon celloedd yn y bôn. Felly mae rhaid cael ocsigen a glwcos mwyn sicrhau bod celloedd y galon yn gallu cyflawni resbiradaeth. Nes I sôn am termau fel myogenic, felly atgoffwch am hynna, a aethon ni edrych ar systole a diastole. Felly systole yw pan mae'r galon yn cyfangu a cofiwch, mae'r atrium a'r ventricle wastad yn cyfangu ar wahân. Dyn nhw ddim yn cyfangu ar un pryd. A diastole wedyn yw pan fydd y galon yn ymlacio. A nes I orffen o'r hwn. Felly, oedd hwn, y diagram ar yr ochr dde, jyst yn adnabod y falfiau. Felly, y falf teirlen, yn tair rhan iddo, y falf ddwylen, a'r falfiau fan hyn wedyn byddai'r falfiau culgant. A beth ni'n edrych ar, oedd y newidiadau yn gwasgedd, y pressure, a beth sy'n achosi'r falfiau I agor ac I cau. So, wnewch chi dychmygu bod dwylo fi yn gynrychioli'r falf, a bod y falf ar gau ar y pwynt hyn. Os bydde fe'n llenwi gyda gwad, bod tipyn o wad yna, wedyn, beth sydd yn digwydd yw, mae'r gwasgedd yn mynd yn uwch o pressure, mae'r galon yn cyfangu ac yn gwthio'r gwad na mas. Okay? A pan wedyn bydd y ventricle yn cyfangu, bydd y falf hyn yn cau a bydd y culgant yn agor. Felly, oedd eisiau nabod, felly ada ar y gwylod oedd yn ymwneud gyda'r falfio atrioventriglaidd sydd yn gwahanu'r atrium o'r ventricle. A wedyn B a C yw'r falfiau culgant sydd
yn yr aorta wedyn. A fel ni'n dweud, mae'r graff jyst yn ymwneud gyda'r ochr chwith yn unig. Okay. Reit, fi'n dechrau heno yn iawn gyda rheoli'r curiad calon. Felly, fi'n meddwl chi jyst edrych ar y diagram yma am funud i weld os ydych chi'n gallu adnabod falle'r prif rhannau. Gobeithio, wrth i chi edrych ar y diagram, chi'n gwybod beth yw A, chi'n gwybod beth yw B, a chi'n gallu adnabod C, a falle disgrifio yr hyn sydd yn digwydd wrth i'r curiad calon cael ei greu fel petai. Felly, mae'r calon yn myogenig, sydd yn meddwl so sa'n nhw fan hyn, mae curiad y calon dechrau fewn celloedd y galon. A mae hwnna hyn. Felly, yn A, yw'r nod sino atraidd. Neu yr S-A-N fel petai. So dyma le mae'r ysgogiad yn dechrau yr curiad calon fel petai. A beth sydd yn digwydd wedyn yw, mae'r ysgogiad wedyn yn pasio draw i B. A mae'r ysgogiad yn pasio draws y ddoi atrium. Yna beth sy'n achosi wedyn i'r atrium dde a chwith i gyfangu. By wedyn yw'r nod atrioventriglaidd. Felly, os na'n rhaid hwnna lawr, y nod yr nod atrioventriglaidd. A rôl y nod yma yw i bigo lan y ysgogiad sydd wedi dechrau y nod sinoatraidd wedyn. Mae fe'n sicrhau y nod yma bod yr ysgogiad ddim jyst yn pasio straight trwy'r galon. Mae hyn yn rhoi amser i'r atrium i wagio. Felly, os yw'r ysgogiad jyst yn pasio draw fan hyn, can stopio fyna. Mae fe'n rhoi amser i'r atrium i gwagio yr holl gwad o'r atrium mewn i'r ventrigl ac yn sicrhau bod y galon ddim i gyd yn cyfangu ar yr un pryd. Felly, mae fe'n rhoi amser, fel ni wedi, atrium i wagio a'r gwad teithio o'r atrium lawr wedyn. Felly o fan hyn, o'r nod sinoatraidd, nod atrioventriglaidd, mae fe'n cael ei pasio wedyn ar lawr y sipyn hys, sydd reit lawr yng nghanol y ventrigl chwith a'r ventrigl dde. Felly mae'r ysgogiad nesaf yn teithio ar lawr hwn, ac yna lan yr ffibrau Purkinje. So, os na i labelu hynna fyd. Felly, beth sydd gyda chi yw sipyn. A wedyn ar y gwylod, mae'r ffibrau Purkinje. Beth mae'na yn caniatáu i chi yw bod yr ysgogiad yn teithio lawr fan hyn ac yna lan trwy gwylod y ventrigl sicrhau bod nhw'n cyfangu am lan wedyn. Felly dyma y rheoli y curiad calon. A mae hwn, yr holl beth hyn yn cymryd ar gyfartaledd tua 0.8 o eiliadau. A mae yna'n cyfateb bron wedyn i tua 70-75 curiad calon y munud. Y munud, sori. 70 i 75 curiad y munud ar gyfartaledd. Fi'n gwybod mae sawl ffactor yn gallu effeithio ar hyn, ond yn gweithio ar hwnna wedyn ar y 0.8 na mae fe'n tua 70 i 75 curiad y munud wedyn. Mae dy fi llun sydd yn bach yn well fyd, jyst i ddangos i chi to, ond jyst i ddangos eto, os na i cael gwared rhai o'r bethau hyn, felly, mae eisiau bod chi'n gallu cofio, mae eisiau bod chi'n gallu labelu. Fi'n credu nes i gymryd y llun yma allan o hen bapur arholiad. A fi'n credu oedd cyfeiriad at A, at B, at C. Bod chi'n gallu labelu fe, bod chi'n gallu disgrifio'r hyn sy'n digwydd ac yn y blaen. Felly, to jyst i ddangos, bydd yr ysgogiad yn dechrau yn A, yn yr nod, yr SAN fel petai, y nod sinoatraidd. A hwnna sydd yn gweithredu fel yr pacemaker. Mae'r ysgogiad yn pasio ar hyd, fan i wedi yr atrium,
i wneud yr atrium i gyfangu yn cael ei pigo lan gan by, sef y nod atrioventriglaidd. Mae'n pasio wedyn lawr yr sipyn hys neu'r sipyn hys, a lan wedyn yr ffibrau Purkinje sydd ar gwylod wedyn yr ventriglau. A fel ni'n dweud, yr holl pwrpas y beth yw sicrhau bod yr atrium yn cyfangu gyntaf ac yna'r ventrigl, ac eto'n rhoi amser i'r atrium i gwagio'r gwad yn llawn fel petai. Okay. Os na i jyst rhoi amser i chi edrych ar hwn, a i weld os allwch chi tynnu mas y brif rhannau. Felly, dyma beth o'n i'n sôn am, y nod seinoatraidd, y nod atrioventriglaidd, yr sipyn hys yn mynd trwy canol y ventriglau wedyn, ac ar y gwylod wedyn mae da ni y ffibrau Purkinje. Felly mae cwbl o bethau ychwanegol fyna sy'n eisiau chi fod yn ymwybodol o. Mae fi'n gyfeirio at le mae'r atrium, yr ventrigl, ond o rhan y sipyn bachman, yr bwa ortig ac yn y blaen, sy'n eisiau poeni gormod am rheina. Ond y prif bethau yw beth i fi'n i'w choleuo fyna wedyn i chi. ECG wedyn, electrocardiogram. Mae hwn yn dangos beth sydd yn digwydd eto yn ystod un curiad calon, a fel ni'n weithio chi'n gynt, bod yn cymryd o gwmpas 10.8 eiliad. So mae'r ECG yn gallu weud lot wrth doctoried ac yn y blaen am y galon a'r ffordd mae'r galon yn gweithio. Mae eisiau chi fod yn ymwybodol o'r tonau yma, felly y ton P, fan hyn, y ton QRS, sef fan hyn, a wedyn y ton T ar y diwedd yma. Felly, hang on. Felly, na rhaid munud i chi jyst edrych ar hwn. So, ton T. A wedyn mae'r peth yn mynd trwyddo eto. Okay. Felly, beth sydd yn digwydd le? Gobeithio bod chi'n cofio taw yr ton P sydd yn dangos y cyfangiad yr atrium. Cyfangiad ac ymlaciad yr atrium. Mae'n dangos yn newid yn foltedd ar draws yr galon. Yr ton QRS wedyn sydd yn dangos yr ventrigl yn cyfangu, felly ventrigl yn systole, a wedyn T wedyn bydd yn dangos yr ventrigl yn ymlacio eto. A bydd yn mynd trwy to, ac yn mynd trwy'r ton eto wedyn drosto. Os ydych chi'n defnyddio'r gwefan cybac a chi'n defnyddio fel y trefnu'r gwybodaeth a'r blended learning sydd ar gael yn hyn o bryd, mae cwpl o ECGs arno fe sydd falle yn edrych braidd yn wahanol, sydd yn awgrymu posib bod rhyw broblem gyda'r galon. Felly, os chi'n cael cyfle, wir manteisiwch ar y wefan hyn ar y noddau sydd yna, ond mae'n dangos sawl ECG fan i weid gyda falle cwpl o broblemau le mae posib bloc rhwng yr atrium a'r ventrigl, le mae sawl cyfangiad o'r atrium, wedyn un o'r ventrigl ac yn y blaen. Felly, mae eisiau bod chi'n gallu disgrifio ac labelu ton P, ton QRS a ton T wedyn. Ymlaen nesaf i cludiant ocsigen de. Felly, fi'n gobeithio bod chi'n cofio mae celloedd coch y gwad sydd yn cludo'r ocsigen o gwmpas y corff, ac yn bodoli yn celloedd coch y gwad mae hemoglobin. A falle os chi'n cysylltu nôl i uned 1, bod chi'n cofio bod hemoglobin yn enghraifft o brotein cwaternaidd, fel ni'n gallu gweld yn y ddiagram yn hyn, a hefyd yn gweithredu gyda heiar. Felly gyda cludiant ocsigen, beth sydd yn digwydd yw, mae'r ocsigen yn beindio i'r hemoglobin. Mae hemoglobin yn gallu pigo lan 4 moleciwl o ocsigen wedyn. Beth mae'r ddiagram ar y dde yn dangos felly yw, bydde
Celloedd coch y gwad felly yn llwytho yr ocsigen yn yr ysgyfaint. Felly na le byddai cronodiad eitha uchel o'r ocsigen yn bodoli. Byddwn ni'n weid bod, y geiriau felly byddwn ni'n disgrifio yw trwy weid bod gan yr celloedd coch y gwad affinity, affinedd uchel ar gyfer yr ocsigen yma. Ac yn pigo lan yr ocsigen wedyn. Pam mae'r ocsigen a'r hemoglobin yn cyfuno, beth sydd gyda ni wedyn yw oxyhemoglobin. Okay. Beth sydd yn digwydd felly fan hyn yw celloedd coch y gwad wedyn yn dadlwytho yn load yr ocsigen yn yr celloedd, yr organau, y meinweoedd sydd yn resbiradu ac angen wedyn yn y cyflenwad o'r ocsigen. A yn pigo lan felly carbon dioxide, dim bob tro. Ac eto wedyn cludo'r carbon dioxide nôl i'r ysgyfaint. Felly mae hwn jyst yn mynd round a round. So fel ni wedi, byddai gwasgedd rhannol ocsigen yn uchel yr ysgyfaint, yna le byddai'r celloedd coch yn pigo lan yr ocsigen i ffurfio oxyhemoglobin. Bydd wedyn yn dadlwytho yr ocsigen yn y celloedd sydd angen, rhai sydd yn resbiradu ar gyfradd uchel. A presenoldeb CO2 sydd yn gweithredu fel rhyw fath o trigger i hwn. Felly, dyw'r celloedd coch y gwad ddim jyst yn rhoi lan yr ocsigen, mae rhyw triggers, neu chi'n meddwl mae gael yn Saesneg, ond na beth sydd, yn Gymraeg, sori, na beth yw'r trigger, na beth sydd yn neud wedyn i'r oxyhemoglobin rhoi lan yr ocsigen. Felly, yn gobeithio bod chi wedi gweld y cromlin yma, yr cromlin ddaduniad ocsigen. So, jyst na rhoi munud i chi edrych ar hwn. Okay, so beth mae'r cromlin yn dangos? Felly, ar y gwylod, mae'n dangos gwasgedd rhannol ocsigen, partial pressure oxygen yn kilopascals. A jyst i roi hwn mewn cyd-destun i chi, mae'r atmosffer wedi wneud lan 21% ocsigen, a gwasgedd rhannol ocsigen wedyn yn yr atmosffer yw 21 kilopascal. Mae'r cromlin daduniad ocsigen yn edrych fel hyn, a mae fe'n cromlin yn hytrach na'r llinell sydd. A mae'n anfanteisiol i feddwl bod yr ocsigen, bod y hemoglobin, yn pigo lan yr ocsigen wastad a'r gwasgedd rhannol sydd yn is fel petai. So, os nawn ni edrych yr enghraifft, os yw'r gwasgedd rhannol o ocsigen yn 6, mae'r hemoglobin bron 70% yn ddurlawn gyda'r ocsigen i gymharu gyda'r llinell damcaniaethol sydd tua 40% wedyn. Felly, beth mae'r cromlin yn dangos yw, mae fe'n dangos, fel ni wedi ar y gwylod, y gwasgedd rhannol o'r ocsigen, faint o ocsigen sydd ar gael, ac ar yr ochr chwith wedyn, y dirlawnder, saturation, faint o ocsigen sydd yn bresennol yn yr hemoglobin na. Byddwn ni'n disgwyl, byddai'r ardal top fan hyn yn gynrychioli'r alveolus yn ysgyfaint, na le byddwn ni'n disgwyl bod yr gwasgedd rhannol uchel, a wedyn lawr ar y gwylod fan hyn byddwn ni'n disgwyl yn celloedd sydd yn gweithio'n galed, celloedd sydd yn resbiradu yn aerobig ac angen ocsigen wedyn. Okay. Felly, gyda cromlin ddaduniad ocsigen, mae ddoi gyfeiriad gall symud. Gall symud i'r chwith, fel ni'n gallu gweld fan hyn gyda'r ffitws a gyda myoglobin, ond hefyd gall symud i'r dde, bresenoldeb uchel o carbon dioxide. A mae eisiau chi fod yn ymwybodol o hyn, a mae eisiau chi fod yn ymwybodol felly pam mae fe'n digwydd a beth mae'r cromlin yn edrych fel ac yn y blaen. Okay. Felly, os ni'n edrych fan hyn, y llinell normal ar y gwylod, sydd yn gynrychioli hemoglobin normal, a mae'r ffitws gyda, affinedd uchel ar gyfer yr ocsigen. A beth mae'n meddwl yw hyn? Mae hemoglobin y ffitws yn fwy parod i bigo lan yr ocsigen
na beth yw hemoglobin normal, sydd yn meddwl bod y ffetos wedyn gallu dwyn yr ocsigen oddi wrth ei fam. Felly pan mae fe'n symud i'r chwith, beth byddwn ni'n weid yw bod yr hemoglobin yn fwy parod i bigo lan yr ocsigen yna pan mae'r gwasgedd rhannol falle'r ocsigen yn isel. Rhagor o organebau sydd falle fan hyn yw pethau fel lama, a mae'r lama yn byw le mae presenoldeb ocsigen isel, felly yn byw lan yn y mynyddoedd altitude, le bydd llai ocsigen o'r gael, felly bydd y lama hefyd yn edrych o beth debyg i'r ffetos yn medru pigo lan yr ocsigen yna yn fwy effeithiol ar gwasgedd rhannol ocsigen sydd yn llai. Un arall bydde lygwym, mwydyn sy'n byw yn tywod, y to. Y rheswm am ni yw yn y tywod eto bydd presenoldeb is o ocsigen, felly mae ganddo ffynedd uchel, mae'n medru pigo lan yr ocsigen yna yn well. Myoglobin yn gweithredu fel storfa ocsigen, a mae myoglobin ond yn bodoli yn yr cyhyrau. Felly, y myoglobin ond yn bodoli yn yr cyhyrau, a bydd y myoglobin yn dal ymlaen i'r ocsigen, un moleciwl o ocsigen yna, yn dal ymlaen iddo, a ond yn rhyddhau'r ocsigen yna pan fydd presenoldeb isel iawn o ocsigen. So fi'n meddwl falle yn ystod ymarfer corff, le fydd lefelau ocsigen yn disgyn yn isel iawn, mae'r cyhyrau yn gweithio'n galed, na pryd wedyn byddai'r myoglobin falle yn rhoi lan ei ocsigen. Okay. Diagram hyn, a rhywbeth ni'n galw syfliad cloride neu'r chloride shift. Felly, jyst edrychwch ar hyn am funud. Okay. Felly, mae syfliad cloride yn disgrifio sut mae'r celloedd coch y gwad yn gallu cludo carbon dioxid. A fi'n gobeithio bod chi yn gallu labelu'r diagram hyn a ddisgrifio i raddau beth sydd yn digwydd. Felly, os ai trwyddo'r camau gyda chi, felly cam 1 yw, os newid hwn yn gloi. Felly, cam 1, mae carbon dioxid yn treledu mewn i celloedd coch y gwad. So, reit ar y dechrau, o'n i wedi dweud bod oxyhemoglobin ddim jyst yn rhoi lan yr ocsigen yn automatic fel petai. Mae trigger i gael, a yn y diagram hyn, felly bod chi'n gallu gweld y trigger. So, mae trigger, really, presenoldeb yr ionau hydrogen sydd yn creu amgylchedd acidig tu fewn i'r celloedd coch y gwad. A na beth sydd wedyn yn arwain at o'r oxyhemoglobin i'w rhoi lan yr ocsigen. Okay. Felly, sori, fi'n cael bach o trafferth gyda pen fi fan hyn. Sa'n siŵr os mae'n gweithio. Felly, okay. Beth sy'n digwydd fan hyn felly yw, mae carbon dioxid yn treledu mewn i'r cell coch y gwad, yn cyfuno gyda dŵr, a mae hyn yn digwydd gyda'r enzym carbonig anhydras. Okay. Felly'r enzym carbonig anhydras sydd yn catalyddu wedyn dŵr a carbon dioxid yn ffurfio asid carbonig. Okay. Mae'r asid carbonig wedyn yn daduno, dissociate, holli splito, mewn i ionau hydrogen ac ionau hydrogen carbonad. So na'r ddau ion sydd fyna. A rhif 4 wedyn, beth chi'n gallu gweld yw, mae'r ionau hydrogen carbonad yn treledu allan o'r gell. Okay, so maen nhw'n symud mas o'r gell ac yn treledu allan o'r gell fan hyn. Okay. Oherwydd bod, fel chi'n gallu gweld, falle'r gwefr sydd ar yr ionau hydrogen carbonad yn rhai negyddol, negatif,
Beth sy'n digwydd wedyn yw, mae tu fewn yn tueddu mynd yn fwy positif oherwydd y presenoldeb o'r hydrogen. A sydd yn newid asidedd, fel ni weid, mae fe'n yn gwneud i tu fewn yr cell coch gwad yn fwy acidig. Felly beth sy'n digwydd yw wedyn, mae'r ionau clorid yn symud mewn i counteracto fel petai, i sicrhau fod tu fewn y gell ddim yn mynd yn rhy positif. Presenoldeb o'r ionau hydrogen yn gwneud tu fewn i fod yn acidig, sydd wedyn yn trigger i'r oxyhemoglobin i rhoi lan yr ocsigen wedyn. A beth sy'n digwydd i'r ocsigen yw, mae'r ocsigen yn treledu mas o'r gell, sydd wedyn yn gallu cael ei gymryd lan gan y celloedd sydd angen, y celloedd sydd yn resbiradu. Okay. Felly, os na i adael i chi jyst edrych ar hwn, mae diagram arall fan hyn hefyd yn dangos beth sydd yn digwydd fan hyn. Felly, jyst edrychwch ar hwnna'n gloi, ond fan ni weid, yr holl beth fan hyn ni'n gael o'r syfliad clorid, chloride shift, le, os na i nôl fan hyn, mae'r ionau clorid yn symud mewn. Okay. Sorry bobl, am ryw reswm mae beiro fi ddim am weithio. Felly, jyst i mynd trwy ddod camau to, beth sydd yn digwydd, yw mae carbon dioxide fan hyn yn treledu mewn ac yn cyfuno gyda dŵr. Mae hyn wedi catalyddu gan yr enzym carbonic anhydrase ac yn ffurfio asid carbonig wedyn. Mae asid carbonig yn ddaruno dissociate mewn i ionau hydrogen ac ionau hydrogen carbonad. Cam 4, yr ionau negyddol hydrogen carbonad mae'n treledu mas o'r gell. Presenoldeb yr ionau hydrogen a'r ffaith bod tu fewn y gell yn mynd yn fwy acidig yn gwneud i'r oxyhemoglobin wedyn rhoi lan yr ocsigen, a mae'r ocsigen yn symud mas, a'r clorid wedyn yn symud mewn, a hwn yw'r syfliad clorid. Y rheswm mae'r ionau clorid yn symud mewn yw oherwydd mae'r ionau hydrogen carbonad yna wedi symud allan. Okay. Felly, doi beth sydd ar ôl o rhan yr uned yma cludiant yn anifeiliaid. Felly, beth sydd... Oce, yr tri llinell fan hyn. Felly, os na i... Dwi'n mynd i trio cael beiro fi nôl i weithio. Oce, mae fe ddim maen, flin iawn am hyn bobl. Oce, os da ni'n edrych ar y llinellau yma, gobeithio bod chi'n gallu sylwi beth sydd yn newid yw yr gwasgedd rhannol o carbon dioxide. Felly, wrth i'r gwasgedd rhannol o carbon dioxide cynyddu, mae'r cromlin ddaruniad ocsigen yn symud draw i'r dde. Okay. Felly, beth mae hyn yn meddwl yw mae'r oxyhemoglobin yn fwy parod i rhoi lan yr ocsigen os yw'r cromlin wedi symud i'r dde. Felly, symud i'r chwith yn meddwl bod y cromlin, bod y celloedd coch y gwad yn pigo lan yr ocsigen yn fwy parod, symud i'r dde wedyn yn rhoi lan yr ocsigen yn fwy parod wedyn. Sydd yn gwneud synwyr. Os yw'r gwasgedd rhannol, yr carbon dioxide yn cynyddu, wel yn amlwg mae'n falle'n awgrymu bod y gell yn resbiradu ar gyfradd sydd yn uwch, sydd yn meddwl wedyn bod falle galw'r gell na'r ocsigen hefyd yn uwch. Felly, trwy symud i'r dde, mae fe'n manteisiol wedyn bod yr oxyhemoglobin yn rhoi lan yr ocsigen na yn fwy parod. Felly, symud i'r dde, a byddwn ni'n galw hyn y syfliad bor effect wedyn. Pan mae fe'n symud i'r dde, y presenoldeb uwch o carbon dioxide yn gwneud i'r celloedd coch rhoi lan yr ocsigen wedyn. Okay. Y rhan ola wedyn o'r uned yma yw am hylif meinweol. Felly, swyddogaeth yr hylif meinwe. Os chi'n cofio fi'n weid ar dechrau, felly wythnos diwetha, dyw'r celloedd coch ddim yn dod mewn i gysylltiad gyda'r
celloedd fel petai. Maen nhw'n aros yn y pibellau gwaed. Yna beth yw un o brif nodweddion y system cylchlydiad y gwaed caeedig. So beth sydd yn bodoli wedyn yw yr hylif mewnwe. A'r hylif mewnwe hyn sydd yn trochi, ymdrochi y celloedd wedyn ar y tu fas. Ymdrochi beidd. Okay? Felly, yr hylif mewnwe sydd yn ymdrochi yr celloedd wedyn. Beth mae'n helpu wneud, fan i weid, yw i gyflenwi'r celloedd gyda ocsigen, glwcos, hormonau ac yn y blaen. Cael gwared y gwastraff na. Felly beth sydd yn digwydd yw, mae'r ocsigen yn treledu allan o'r pibellau mewn i'r celloedd coch, mewn i'r celloedd, sori, a wedyn mae'r CO2 yn mynd i'r gyfeiriad arall wedyn. Mae hyn i ymwneud gyda gwasgedd rhannol, felly gyda gwasgedd gwad a'r gwasgedd osmotic fel petai. Felly beth sy'n digwydd ar yr ochr rhydweli yw, mae'r gwasgedd, neu'r pwysau gwad, blood pressure, yn uwch na beth yw yr gwasgedd osmotic, sydd yn meddwl wedyn bod yr ocsigen yn symud mas ac yn cael ei gwthio mas o'r pibellau gwad. Yn bodoli yn y pibellau byddai proteinau, a maen nhw'n helpu gynnal falle yr potential dŵr o gwmpas y gelloedd hyn. Beth sydd yn digwydd fyd yw byddai pibell lymff, a beth sy'n digwydd fyna yw os oes unrhyw hylif mewnwe sydd drosto yn cael ei dreino mewn i'r system yma ac yn dychwelyd nôl mewn i'r corff wedyn. Felly mae eisiau bod chi'n ymwybodol o'r hylif mewnweol a'r ffaith bod e'n ymdrochi'r celloedd wedyn. Felly, fel fi'n gwneud ar diwedd bob uned yw ddangos i chi beth sydd ar gael mas na i chi i adolygu ac yn y blaen. Felly to, mae'r dwy dudalen yma fi wedi cymryd yn syth o wefan cybac, a rhain yw'r trefnwyr gwybodaeth sydd ar gael i chi. A wedyn, eto fi jyst yn dangos falle enghraifft o taflen adolygu personol i fi'n defnyddio gyda disgyblion i fi'n dysgu. A fan i weid, fi'n trio cronu popeth, crynhoi popeth ar un daflen A3, fel bod popeth yna wedyn i'r disgyblion. Felly, os ydyn nhw fan hyn, beth sydd ar y top, felly'r mathau o systemau cylchlydiad y gwad, agored caeedig, unigol, dwbl. Reit ar y dechrau, o'n i'n edrych ar y systemau cylchlydiad y gwad, a fel maen nhw'n gwahanol yn pryfed, pysgod, mamolion a pryfed genwair ac yn y blaen. Felly, bod chi'n ymwybodol os mae system agored, chaeedig, system sengl neu dwbl. Yn y canol fan hyn, mae adeiledd rhydweliau gweithiennau capillariau. Felly, yn cymharu felly'r haenau, yn cymharu yr haenau allanol, y muriau a trwch yr pibellau yma. Y galon, felly mae, fi wedi sôn sawl gwaith bod eisiau chi fod yn ymwybodol o label i'r galon ac yn sicr yn gallu disgrifio yr taith gwad trwy'r galon. Fan hyn hefyd mae sôn, mae'n jyst yn sôn fan hyn fel i weid am llif yr gwad trwy'r curiad calon. Dyma beth yn ni'n edrych am. Ar yr ochr dde wedyn yw yn sôn am myogenig, a sôn wedyn am SAN, yr AVN, yr his, y sipin his, a'r ffibrau Purkinje wedyn. Yn y canol, mae da ni wedyn y gylchau cardiaidd, sôn am systole a diastole. Nesaf, newid yn gwasgedd, a wedyn yr falfiau yn agor ac yn cau. ECG, beth mae ECG yn edrych fel, a'r tonau ac yn y blaen. Newidiadau gwasgedd, felly pam to mae'r ochr dde a'r chwith mor wahanol. Ac ar y gwylod fan hyn wedyn, mae dyn ni sôn am yr cromlin daduniad ocsigen yna. Yn sôn am beth sydd yn digwydd wrth iddo fe symud i'r chwith ac i'r dde. Myoglobin, sôn am y ffitws, yr lama, a'r presenoldeb uchel o CO2. Wrth i ni gweithio rownd,
y syfliad clorid a'r diagram, hwn yw'r union yr un diagram fi wedi defnyddio yn yr PowerPoint heno a'r disgrifiad felly fan hyn wedyn o'r hyn sydd yn digwydd. Ac ar y gwylod wedyn, mae da ni yr ffurfio hylif mewnweol. Felly, sut mae'r hylif yn cael ei ffurfio, mae'n sôn am newidiadau yn gwasgedd wedyn. Felly fan hyn, roedd y tebyg, ond beth yw'r nod felly fan hyn yw bod y disgyblion yn printo'r ein off yn wag ac yn llenwi nhw mewn. Felly, yn defnyddio'r wybodaeth o'r hyn sydd o'i gwmpas ac yn llenwi nhw mewn. Felly, ar y top to, mae sôn am y system cludo. Felly, mae tabl bach yna yn sôn ac yn gymharu'r systemau cludo sydd yn nhw. Termau pwysig ar y top, enghraifft, system cychwydio dwbl, system cychwydio sengl, ac yn y blaen. Fan hyn, fi wedi cael y lle i labelu, fan hyn labelu, disgrifiad, systoli a diastoli, y gwahaniaeth rhwng gweithiennau capillariau a rhydweliau, a wedyn y top yn un falfiau. Ddim yn anghofio ta'r falfiau yn chwarae rôl bwysig yn atal o lifiad, a mae sawl bocs fan hyn wedyn i llenwi, felly newid yn gwasgedd y galon, yr gwad, newid yn gwasgedd, e-sgol ac yn y rhan. Felly, fi yn awgrymu eich bod chi yn dod o hyd i rhyw fath o beth sydd yn siwtio chi. Os mae llenwi mewn taflenni fel hyn, ond mae eisiau mynd trwyddo'r wybodaeth a tynnu mas y pethau mwyaf pwysig. Mae'r uned yma yn un fawr, am bydd cwestiwn yn ymddangos yn eich papur yn yr haf sydd yn ymwneud gyda hwn wedyn. Felly, mae fe'n hynod o bwysig bod chi yn ffocysu ar uned yma. Wythnos nesaf, sy'n siŵr to, falle na wneud bach ar cludiant yn planhigion sydd yn cyd-fynd gyda'r testyn yma. A fel rheol, mae cwestiwn am cludiant yn anifeiliaid a cwestiwn am cludiant yn planhigion yn ymddangos yn y papurau. Felly, diolch chi am eich gwrandawiad. Fi'n gobeithio bod na wedi bod yn bach o help i chi. A fe'n dweud, wythnos nesaf, fi'n siŵr na i wneud cludiant yn planhigion wedyn. Felly, ni edrych ar y systemau cludo sydd, yn edrych ar y xylem, phloem, trydarthiad ac yn y blaen. Felly, diolch i chi am eich gwrandawiad.